Di tengah hutan yang sejuk dan cerah, Riko si rubah berbulu jingga tengah berjalan tanpa tujuan. Ia cerdik, cepat, dan sedikit licik. Pagi itu, ia melihat Lala si kelinci sedang panen wortel. Lala adalah kelinci putih dengan mata biru, cerah dan selalu siap berbagi. Melihat Riko tampak lapar, Lala tersenyum dan memberinya wortel segar. Namun, Riko tidak benar-benar lapar. Ia hanya penasaran apakah akan semudah itu mendapatkan makanan tanpa usaha. Beberapa hari kemudian, Riko melihat kura si kura-kura yang sedang duduk santai di tepi telaga kejujuran. Di sampingnya ada keranjang penuh ikan segar. Saat kura lengah, Riko mendekat dan mengambil satu ikan lalu menghilang begitu saja. Di antara pepohonan, ia tidak sadar bahwa air telaga itu sangat jernih. Begitu jernih hingga menyimpan pantulan kebenaran. Hari-hari berikutnya makanan mulai sering hilang. Kelinci kehilangan sayurnya, kura kehilangan ikan lainnya. Para hewan pun mengadakan pertemuan besar di tengah hutan. Beruang, kelinci, kura-kura, bahkan burung hantu yang bijaksana berkumpul untuk mencari tahu apa yang terjadi. Riko ikut hadir, berusaha terlihat polos, berdiri agak jauh, tapi di dalam hatinya, kegelisahan mulai tumbuh. Malam itu Riko sulit tidur. Dalam mimpinya hutan berubah menjadi kelam. Telaga kejujuran tak lagi bersinar. Airnya menghitam dan teman-temannya menjauh tanpa kata. Ia berlari mencari tempat berlindung, tapi hanya bayang-bayang kesalahannya yang mengejarnya. Saat terbangun, ia menyadari mungkin apa yang ia lakukan lebih serius dari yang ia pikirkan. Pagi menjelang, Riko berjalan sendirian ke tepi telaga. Ia menatap airnya yang kini tak sejernih dulu. Dari atas pohon burung hantu bina mengamati. Tak berkata apa-apa, hanya menatap dengan mata bijak penuh makna. Di momen hening itu, Riko mulai memahami bahwa kejujuran bukan hanya tentang tidak berbohong, tapi tentang bertanggung jawab. Hari itu Riko kembali ke lapangan hutan tempat semua hewan berkumpul, dan mulai mengakui segalanya tentang wortel, ikan. Dengan langkah pelan ia berdiri di depan mereka, dan semua perbuatan yang disembunyikannya. Tak ada teriakan, tak ada cemooh, hanya keheningan yang hangat. Karena di balik kesalahan selalu ada kesempatan untuk memperbaiki asal berani mengaku. Hari-hari berikutnya, Riko mulai berubah. Ia membantu Lala di kebun, menyiram tanaman dengan sabar. Ia menemani kura membawa keranjang, berjalan lambat tanpa mengeluh. Ia mulai tersenyum bukan karena licik, tapi karena tulus. Ia tidak lagi menyembunyikan niat, melainkan memperlihatkan usahanya. Dan pada suatu pagi yang cerah, Riko duduk kembali di tepi telaga kejujuran. Kali ini airnya kembali bening. Di baliknya hewan-hewan berdiri bersama mereka tersenyum. Tidak karena Riko sempurna, tapi karena ia mau berubah. Riko pun tahu bahwa kejujuran meski tak selalu mudah akan membuat segalanya menjadi lebih terang.